Ekarere tukerigaria Alamisi ni kwenyero mwanchomo rigeria amangana ali amakuru ekaroti metia ya sensemo yawo ningekerio kwenyara akorenda sensemo yane ebintu mbire to kwenyara biri bikora joba ngonyara kwari nginga chinga kichiri cyakare ekero kwari konyara nga omoisi kare kumerana no mumura wanje ni muri bwari kwene kigogari amakuri konyara ngo omoisi kago tole bina Polika fukara konyata binga bono wanje ni mbuli ba maiso naende emio ya manyanire Tole bina guri korime ochore map ya Africa ansari yani amangana akonya koruterugari akonya komosoa limetinga nkuwa bete kugoikera amangana na ichinga kisiri cheito chinga kichiri chia kare nigo kware konyoro mareta abande baitu twasiganire bono fila bono mate myakeri ito intu kware korete rumo nyaruka oyo kwamenyanera utai kuburi kinde ikigara no igene taba iburi bawo kurinde akoreka neke gori kiabono ekero gikunya gukina kiabona ya nagi kunya gukina kiabona igane esini Z generation ngere getangani bale koreterwa egia kabere berigeria ebinagu yani amakolime lero ntubwate giesimime hegesi esimine mekawa mutandao banywe chayo maede basiba chayo mekawa kabisa banyuchi juice chikokiteiri